Ni twi phaikha norok bagwi police ni kwtal job vacancy, norok join khaikha hwnkhe se yagra degra norok bangra saka o duita duita star thepajak wng sinai tei bwskango khe pistol berjak. Friends song, jara khaigwi chumna muchung khe norok oboisoi o video no puila simi paithak jora nai tongdi, joto kaham khe nokni education qualification, selection process, buphuru simi apply khainai, bwswk last, o detail rok no norok joto kaham khe sai mana bagwi. Hwnkhe friends, chwng lailisinai video ni digi twrwk twrwk puila chenglainai. O jaga apply khlaimani Bharat hakotorni joto hasteni lukurok chwla bwrwi jotoni bagwi vacancy phai sokpaijak friends. Exam center joto hasteo nwngnai friend, nai tongdi chwng video ni digi chenglaisiwano. Friend, norok nugwi tongma notification ongkhorwi phaikha SSC ni bisingtwi, tei norokno o jaga PET, PST obo bebakno SSC ni bisingtwi norokno naharjaknai, tei norokno o jaga job select khlaijaknai SSC ni bisingtwi obo bo norokni job select khlaijaknai. Hwnkhe friends, chwng tabuk teibo sai manlainai detail babe o jaga o. Puilano chwng nailainai o jaga o buphuru simi apply khlai mannai tei bwswk last date oborokno. Friend, norok nugwi tongo o jaga o norok apply khlai mansinai 22 tarik 7 2023 ni simi apply khlai mansinai tei o jaga last date rijakha 15 tarik 8 2023 porjonto, mane 15 August ni Independent Day o din jora norokni o jaga o last date ri rijakha. Norok oboisoi apply khlaina rwdi tei o jaga o norok nugwi tongo o jaga o nokni je apply khlai phuru nokni bumung phano bulungwi thangkha by mistake wngwi, date of birth phano bulungwi thangkha, jekunu phano nokni bulungwi thangkha khe norok o jaga o correction khlai mannai, tamo khe correction khlaimani jaga o norokni o jaga o charge naharjaknai, norok o jaga o payment ma khlainai, omo thik khlaimani bagwi. Hwnkhe friend, o jaga norok date nugwi tongo, oboni bo haino 16 tarik 8 2023 theke 17 tarik 8 2023 porjonto norokni je bul rokno thik khlainani bagwi bo time rwi rwkha friend. Aboni pore chwng aboni pore thik tola o nugwi tongo o jaga o norokni exam wngnai. O exam hwnkhe o jaga o computer ni bisingtwi norokni online twi exam naharjaknai. Oro norok nugwi tongo buphuru exam wngnai October ni 2023 tarik. O maso nokni o jaga o exam wngnai friend. Clear wngkha kha khlaio norok jotono. Aboni pore chwng tabuk yang norokni teibo o jaga naijaknai tongo, oborokno chwng tabuk details sai manlainai. O jaga chwng tabuk nugwi tongo oro wngkha khe bebakno o jaga salary details swi rijakha, bo post ni bwswk salary mannai jotoni details swi rijak. Chwng puila nugwi tongo Sub Inspector GD ni bagwi o jaga o salary swi rijakha, norok nugwi tongo o jaga o 35,400 ni simi o jaga o chengwi nai 1,12,400 porjonto norok oro salary mannai. Ang norokno sawano puila norok starting o salary mannai norokni omo to basic se oro sai rwo friend, 35,400 ni simi mannai hinwi nai norok oro puila o mannai 50 theke 55,000 bisi, oboni se bisi tei manwi mano friend. Norokni DA plus HRA rok milogwi nai o jaga o joto including khainai o jaga o norok 55 theke 50 ni bisingo norok o jaga o starting o no salary mannai. Hwnkhe friend, abo pore chwng nugwi tong phano haino hai o jaga o Sub Inspector Executive ni bagwi swi rwkha friend o jaga o, oro bwrwi chwla jotono oro apply khlai mannai Delhi Police ni friend. Oboni pore norok nugwi tongo o jaga o salary details swi rwkha 35,400 theke 1,42,400 norok oro salary mannai, belai kheno kwbang friend. Starting o ang nokno sai rwmani friend, o jaga o norok oro bo same no salary mannai. DA plus HRA rok milogwi o jaga o jotono norok o jaga o puilani simi no norok o jaga o salary 50 theke 55,000 oboni bisingo norok salary mannai. Friend, aboni pore chwng yang teibo nailaiano, oste oste chwng teibo sai mannai, norok ta wanadi friend, jotono sai mannai video naimani bisingtwi no. Friend, aboni pore chwng o jaga o vacancy nailainai, vacancy o jaga o kwbangma phai sokphaijak, mo hwnkhe Sub Inspector ex serviceman borok bagwi o jaga o vacancy rijak friend, chwng o jaga o nailainai. Chini vacancy o jaga o bwswk phai sokphaijak oborokno detail. Friend, norok nugwi tongo o jaga o Sub Inspector GD kwbangma vacancy phai sokphaijak, BSF ni o jaga tongo, CISF ni tongo, CRPF ni tongo, ITBP ni tongo, SSB, abo hai khe joto milogwi o jaga o joto jaga job twlangjaknai friend, oro kaisa ni ya, kwbangma jaga o no oro norok apply khlai mannai. Norok nugwi tongo oro total vacancy phai sokphaikha prai 1714 ta o jaga o total vacancy phai sokphaijak, aboni bisingo bwrwi rok bagwi bo tongo, chwla rok bagwi bo tongo o jaga o friends. Chwng chini ST rok simi nailaisinai o jaga o norok nugwi tongo o line o. Kwcharni line ang je tabuk rigwi tongmani o jaga o friend, omo BSF ni bwswk phai sokphaikha ST rok bagwi chwla rokni atta, aboni pore bwrwi rokno o jaga o kaisa phano phai sokphailiya, CISF ni tongo o jaga o 42 ta chwla rok bagwi, bwrwi rok bagwi o jaga o pasta, chini ST rok bagwi simi se friend mo, aboni pore o jaga o chwng nugwi tong phiro haino aboni thik tola o CRPF ni o jaga o phai sokphaikha 59 ta, aboni bisingo bwrwi rokni duita, abo hai khe phai sokphaikha, abo hai khe norok kaisa kaisa naising se friend, ang joto details sana khe norok bo video nainani bagwi selajaknai, aboni bagwi ang aswk oborokno kaham khe jotono kaisa kaisa sai thaliya. Hwnkhe friend, aboni pore chwng tabuk o jaga o teibo naijagwi tongkho, oro qualification oborok bo chwng sai manlainai friend. Aboni sai swkang chwng o jaga reserve rok bagwi swi rwkha friend, chwng oborok nailiya, chwng je important obono chwng o jaga nailainai. O jaga o Bharat ni nagorik simi apply khlai mannai, abo hai kunu kok kwrwi friend, o jaga o Nepal, Bhutan borok bo apply khlai mannai, tamo khe borok bagwi alada criteria tongo friend, hwnkhe chwng to nangya abo twi rokno. Tei o jaga o norok nugwi tongo o jaga age swi rwkha friend, age chini bwswk nangnai oro apply khlainani bagwi. O jaga norok nugwi tongo 20 theke 25 bosorni bisingo norokni o jaga o age nangnai. Uanna kwrwi friend, chwng ST SC rok age relaxation bo o jaga o mannai. Abo chwng nailainai, norok naisingdi friend. Abo naina swkang chwng oro tabuk nugwi tongo nong date of birth swi rwkha friend. O jaga o bwswk theke bwswk nangnai oro swi rwkha. 2 tarik 8/1998 theke norokni last o jaga norok nugwi tongo 1 tarik 8/2003, oboni bisingo norokni date of birth wngna nangnai friend. Hwnkhe norok o jaga apply khlai mannai. Mo general category rok bagwi se friend, obo ang nongno teibo sabano detail babe norok nai tongdi, aboni bagwi no chwng o jaga age relaxation rok bo mannai friend, uanna kwrwi. O jaga norok nugwi tongo ST SC rokno oro age relaxation rwi rwkha friend, 5 year khlainai. Belai no kaham kok friend, chwng 25 bai 5 plus khaikhe 30 bosor wngwi tong phano chwng jara ST SC wngwi tongnai rok o jaga o apply khlai mannai o vacancy o job ni bagwi friend. Hwnkhe chwng o jaga haino hai nugwi tongo, omo thik tola o no o jaga o nugwi tongo, omo bwrwi rok bagwi swi rwkha friend, o jaga norok nugwi tongo, oro hwnkha khe jara bwsai thwijak, abo hai rokni bagwi tei bwsai bai kaklaijak, abo hai rokni bagwi o jaga o borokni swi rwkha friend, borokni o jaga o apply khlaina bagwi borokni boyos o jaga o 40 bosor ni sai bising wngwi manglak, jara ST SC wngwi tongnai rok borokni bagwi obo friend, chwng obo rokno aswk naithaliya friend, chwng je nangmani obono nailainai. Age relaxation rok naimani pore chwng tabuk o jaga oboni thik tola nugwi tongo essential qualification swi rwkha friend. O jaga o norokno bachelor degree khlaijakna nangnai hinwi sakha friend. Norok jesa stream phano nai porijak wngthung, BSc phano wngthung, BCom phano wngthung, BA phano pass wngthung norok. Jesa jaga phano norok graduation khlaijak, jesa board phano khlaijak norok oro apply khlai manai friend. Oboisoi apply khlaidi jara graduation khlaijak norok o post ni o vacancy ni bagwi hwnkhe friend. Chwng aboni pore yang teibo nailainai important, chwng o jaga o buphuru chini exam wngnai abo tong nukno sai rwkha friend. Tei norokni exam center boroknai ang nukno sai rwmani friend. Bharat hakotorni joto haste o no norokni exam center manai friend. Chwng chini Tripura ni khe Agartala chini exam center wngnai. Obo chwng sai manai friend, aste aste o video ni bisingtwi no norok nai tongdi, aboni bagwi no paithak jora o video no. Hwnkhe aboni pore chwng nugwi tongo oboni thik tola o chwng tabuk oro apply khlainani bagwi borok swi rwkha friend, borokni official website SSC ni omtwi norok thangwi apply ma khlainai. Ano video ni description box ang oboni link ri rwno apply khlainani bagwi nai. Omtwi norok thangwi apply khlai mannai friend. O jaga apply bahai khe khlainai oborok oro bebak no step by step o jaga kaisa kaisa details swi rwkha friend. Oborok to norok sai no mano, norok apply khlai phuru norok sai mannai bahai khe norok form fill up khainai, oborok jotono o jephru apply khai phuru norok nuknai. Friend, aboni pore chwng tabuk nukgwi phuru oro application fee, application fee wngkha oro sankhe 100 taka, obo general candidate rok bagwi se, chini ST, SC, OBC obo hai candidate jara reserve category ni borok oro ek taka phano rang nangya apply khlainani bagwi ne. Free no apply khlai manai, obo se apply khlai narwkdi norok friend. Aboni pore chwng yang teibo nailainai, norok oro bahai khe payment khlainai obo to chwng nangya, jara general candidate rok borok UPI, net banking oboni bisingtwi borok oro o jaga application fee khlai manai friend, oborok chwng naithaliya friend, chwng chini no simino chwng o video o nailainai. Tai o jaga o chwng teibo nailainai friend, detail o jaga teibo swijak friend, oborok no chwng nailainai. Oro exam center chwng tabuk nugwi tongo o jaga chini ek Tripura ni bagwi no o jaga o Agartala exam center wngnai, abo nukno tabuk o jaga o kaham khe clear bai phunugwi rwmani friend, oro norok nuknai tabuk. Friend, norok nugwi tongo o jaga North East ni joto state ni bumung oro swi rwkha, chini Tripura ni tong friend, o jaga norok nukjak. Tai aboni pore oro nugwi tongo exam center chini Agartala o exam center wngnai. Belai kheno kaham kok friend, norok oboisoi apply khlaidi, jara khagi chwngna muchungnai rok nokno bar bar sao friend. Aboni pore chwng teibo yang sai manlainai, o jaga o teibo nangmani important tongo o jaga nokni PET, PST, oborok bo norokni bagwi ni o jaga o swijak friend, oborok no chwng tabuk o video o kaham khe sai mannai. Abo nai chwng friend o jaga tei kaisa nugwi tongo belai kheno important, omo hwnkhe scheme of examination o jaga swi rwkha friend. O jaga o chwng tabuk sai manlainai o jaga o physical standard test ni bagwi o jaga o tam tam borok oro swi rwkha, oborok no twi tongkha friend. Chwng tabuk oro puila nugwi tongo norokni subject, norokni general intelligence and reasoning ni o jaga o 50 question swngjaknai, 50 marks. Kaisa question mark 1 khlai norokno rwjakha friend, o jaga norokni time mankha exam ni bagwi 2 ghonta. Kaisa question ni norok answer khaina bagwi 1 minute ni sai phano norok o jaga o kom time mankha friend. Bahai khe exam rwnai norok obo practice ma khlainai friend, 2 ghonta se norokno time rwo friend. O jaga norok jotono kaham khe nugwi tongo subject, oborok norok kaisa kaisa naithang sidi, aborokno ang sana thaliya friend. Aboni pore norok no paper 2 norok nugwi tongo subject oro English himno o jaga o English language ni phainai tei o jaga o comprehension ni norokno question swngnai friend, 200 question tei 200 mark. O jaga o kaisa question mark 1 khlai rwjakha friend, 2 ghonta time norokno rwkha friend. Oboisoi norok kaham khe exam di, oro English simino nango tei kunu mathematics, science ni obo hai rok tei swngjakya, sudu English simino friend o jaga o. Kaham khe exam di o jaga o. Aboni pore chwng o jaga o negative point rok chwng o jaga nugwi tongo, negative mark tongo o jaga o 0.25 khainai, 1/4 o jaga norokni mark cut wngnai friend. Kaisa question norokni, kaisa question chaya hwnkhe norokni mark 0.25 norokni cut wngnai friend. Oboisoi norok oborokno khel khainai, exam kaham khe rwdi hwnkhe. Hwnkhe friends song, norok kaham kheno busi khna kha khlaio, puila paper 1 wngnai, aboni pore paper 2 wngnai, aboni pore nokni PST, PET oborok norokno naharjaknai friend. Hwnkhe friend, norok o jaga nugwi tongo, norok bo language bai exam rwnai, obo o jaga borok details rwkha friend. Exam hwnkhe norok English tei Bengali, sorry, English tei Hindi jebo kaisa bai norok o jaga exam o rwi mannai, exam achugwi mannai. Nokni exam question to swngjaknai nokno MCQ type friend, nokno ang puila bo sakha, joto subject rok no bo sakha friend. Aboni pore nokni negative marking rok bo twi sakha friend, o jaga norok wrong answer wngkha khe norokni o jaga o mark cut wngnai hinwi oborok bo sakha, hwnkhe norok jotono o jaga kaham khe busikha kha khlaio. Norok kunu question tongkhe norok ano tabuk phano comment khai swngwi mannai, ang nokno obosoi reply khlainai friend. Aboni pore chwng yang teibo important je tongmani oborok chwng tabuk o jaga o kaham khe teibo detail babe sai manlaino. Aboni pore teibo kaham khe o jaga detail babe swi rwkha friend, o jaga o general religious and reasoning ni sombonde o jaga o paper 1 ni friend, o jotono kaham khe detail swi rwjak. Ang ano video ni description box o notification link ri rwmano, obosoi norok teisa download khlai kaham khe omorokno norok kaham khe poroinai siwi mannai. Hwnkhe friend, aboni pore haino hai norok o jaga jotono kaham khe swijak, oro norok kaisa kaisa nugwi tongo friend, oborok tang sana thaliya. Jeta nangmani obono nang main main simno o jaga o sai thangsi friend, aboni pore chwng tabuk nugwi tongo PST ni sombonde o jaga swi rwjak friend, physical standard test tai PET ni bagwi bo o jaga o swi rwjak physical endurance test. Aboni saka o chwng puila nugwi tongo o jaga o physical standard test ni bagwi o jaga o swi rwjak friend, for all post, joto post ni bagwi o jaga o friend. Aboni pore norok nugwi tongo category of candidates, obo hai swi rwjak friend. Friend, aboni pore norok nugwi tongo o jaga o height ni bagwi swi rwjak, oro nokni bwswk height centimeter sanjakha. Aboni pore chest tai o jaga o norokni normal bwswk nangnai tei fully norokni chest bwswk nangnai, oborok bo borok o jaga o kaham khe detail babe swi rwkha friend. Hwnkhe chwng tabuk obono nailainai friend, norok nugwi tongo o jaga o chini North East ni bagwi simno chwng o jaga nailaisini chini Tripura rokni bagwi nai. Oro nugwi tongo norok Tripura rokni borokni bagwi o swi rwjakha height o chwla rokni bagwi 162.5 centimeter chukmani nangnai friend, bara hwnkhe bo wngglak. Friend, o jaga o kom no o jaga o chukmani 162.5 centimeter wng nangnai. Body normal o norokni o jaga o 77 nangnai tei o jaga o ma phuli rwnai 5 centimeter, mane phuli rwnai 82 ma karnai friend. Norok obosoi bohok chikon khlainai, khakla phelai phita phuru sasui di friend, obosoi norok mannai ang kha khlaio. Aboni pore chwng tabuk yang nailainai bwrwi rok sombonde o jaga o tamo swi rwkha friend, norok nugwi tongo oro thik tola o bwrwi rok sombonde swi rwkha chini Tiprasa rok bagwi o jaga o 154 borokni o jaga o kolok chukmani wng nangnai friend, abo hai khe sanjakha tei o jaga borokni chest rok to kunu nangya friend, chini chwla rok bagwi himno chwng obtwi rokno bo nango friend. Aboni pore weight rok bo nangnai o jaga friend, weight rok to norok nangya se, oborok ta se main ya friend. Aboni pore norok nugwi tongo o jaga o to normal o nokni size tongkhe to kaham kok friend. Aboni pore o jaga chwng nugwi tongphiro haino hai o jaga o physical endurance test ni bagwi o jaga jotono kaham khe details swi rwkha friend. O jaga puila chwng sai malainai o jaga o chwla rok bagwi swi rwkha. Chwla rokni o jaga o borokni o jaga o race borok ma khaisiknai oro 1.6 kilometer. Time hwnkhe rwjakha borokno o jaga o 6.5 minutes o jaga o. Oboni se bisi to kwrwi friend, oboni bisingo norok o jaga o khaisikgwi 1.6 kilometer no complete ma khlainai khaisikgwi. Hwnkhe aboni pore oboni thik tola nugwi tongphiro haino hai norokni o jaga o long jump swi rwjakha friend. Long jump khe to norok saimani tongo hachal barjaknai, obo norokno ri rwjakha o jaga o 3.6 meter o jaga o. Ma barnai norok hachal 3.6 meter, aboni pore oro norokno tin bar chance rwnai, ek bar fail wngphano norok kunu wngya, dui bar phano pass wngkhe wngo, hai khe tin bar phano pass wngkhe wngo, abo hai khe norokno tin bar chance rwjakha friend. Aboni pore haino hai oro high jump kuchuk barjaknai friend, norok o jaga o 1.6 meter norokno o jaga o kuchuk ri rwnai friend, o jaga o norok abono barwi par ma khlainai, aborokno bo norok o jaga o tin bar chance ma rwnai, ek bar norok barwi maya phano kunu khoti kwrwi, dui bar phano tin bar phano norok barwi mankha kheno norok o jaga o tikinai friend. Aboni pore oro hai shot put swi rwkha friend, o jaga o 60 LBS o jaga norokno hilikmani rwkha, abono norok bwswk meter ma khitarnai obo sai rwkha friend, 4.5 meter. Abono hachal khitarwi par ma khainai friend, norok a je pathor no abono bo haino norokno oro khitarna bagwi tin bar chance rwkha, ek bar fail phano kunu khoti kwrwi, dui bar tin bar omo hai rogo norok jodi qualify wngkhe no norok o jaga o tikinai friend. Aboni pore chwng nugwi tongo bwrwi chwla rok naimani pore chwng ta bwrwi rok nailainai friend, oro bwrwi rok sombonde o jaga o kaham khe details swi rwkha friend, norok oro nugwi tongo bwrwi rokni hwnkhe o jaga o haino hai oro jaga norok nugwi tongo borok bo ma khaisiknai 800 meter, tamo khe chwla rok se teisa kom, o jaga o norokno 4 minute bo time ri rwjakha friend. O 4 minute ni bisingo norok khaisikgwi complete ma khlainai 800 meter no. Aboni pore norokno haino hai oro rwkha long jump, hachal barjaknai, abono bo haino norok ma barnai 2.7 meter, omo hai norokno barnani bagwi hachal ri rwjakha friend, 3 tin bar chance rwnai, ekbar fail wng phano kunu wngya, dui bar tin bar norok qualify ma khainai. Abo hai kheno high jump tongo borokni bwrwi rokni bagwi bo jaga o 0.9 meter rijak kha, norok kuchukma barnai, tin bar chance rwnai norokno barnani bagwi, ekbar fail wng phano kunu wngya, dui bar tin bar norok qualify wng kheno norok o jaga o qualify wngnai PST ni bagwi nai friend. Aboni pore chwng tabuk yang nailainai PST da wngkha, PST ni norokno naibaikha norok obo jotono tabuk chwng o jaga o jotono kaham khe silainai friend, o jaga norok nugwi tongo medical standard test ni bagwi swi rwkha friend. O jaga o joto kaham khe o jaga norokni medical examination rok naharjaknai friend. Oborok joto norok o jaga porwi nai mano, kaisa kaisa aborok tang aswk detail san thaliya tei norokni mokol kaham khe twra nuk nukya, borokno check khainai mokol phula chosma rok thupjak rok hwnkhe norokno narwk friend. Mokol kaham khe nukna nangnai norok o jaga o thana bagwi nai hwnkhe friend, oborok to norok sai mankha. Aboni pore chwng yang teibo important nai nai friend, yang tei borok tamo important rokno swi rwkha friend. Tai o jaga o norok nugwi tongo oro jotono kaham khe swijak friend, norok kaisa kaisa jotono kaham khe detail o jaga o nugwi tongo. Oborok norok jotono o notification download khlaimani pore norok orono porwi nai manai. Tei norok o jaga o tam tam norok o jaga o apply khlai phuru. Tai friend norokno o jaga o sanjak phikha norokni o jaga o original certificate rok oborok sanjago friend, obo norok olo ma rwnai friend, norokni original nangnai friend, jotono photo ID proof abo hai rok jotono nongo sankha norok. Obo norokni last o verify khaijaknai jotono norokni PST, PET exam rok joto qualify wngmani pore friend, oborokno last o norokni document rokno verification khlaijaknai. Hwnkhe norok obosoi o nangmani document rokno ma rwnai, obosoi norok o nangmani document rokno ma rwnai, oro norok nugwi tongo detail jotono swijak norok kaisa kaisa oborokno kaham khe nugwi tongo friend. Hwnkhe chwng yang tei tamrok tong naijaknai oborok chwng teibo nai yang tongkha hwnkhe tei chwng nuknai. Kwrwi hwnkhe to tini ni video aswk wngnai friend, norok oro nugwi tongo mode of selection oro swi rwkha friend, norokno bahai khe select khlaijaknai. Oborokno ang norokno puila sai rwkha norokno PST, PET oborok norok qualify ma khainai, exam rok qualify ma wngnai. Oborok pore norokno o jaga o direct olo last o norokni merit list ni bisingtwi norokno o jaga o job twlangjaknai SSC ni bisingtwi. Hwnkhe friend norok o jaga o Delhi Police o jara obosoi norok chakri khaina muchungnai, khagwi sumnai muchungnai norok obosoi kaham khe poridi, practice khlai tongkhidi tabuk thik sini no. Jephuru norok ma rwna thango, jephuru norok exam rwna thango, aphuru norok kaham khe norok o jaga o tikinani bagwi. Hwnkhe friend tini ni video aswk wngnai, tini video aswk sinai yang tei naijaknai kwrwi kha kha khlaio, chwng jotono sai mankha. Hwnkhe friend yang tei kunu naijaknai kwrwi kha tini video aswk sinai, norok subscribe khaidi, bell icon press khaidi, ar je ghonta nukmani abono sotonwi phano tokdi, twrwksa phano tokdi, tokdi friend, jephuru ang video upload khaio aphuru norok sobse swkang notification mana bagwi. Norok aswk jora twi je video nai tongnai norokno belai kheno paithago, haino hai ani bwkhak tei hambai.